Иштта охьатаьӀарх рукуӀ олу. РукуӀера иӀтидале хьалавогӀучу хенахь «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ» олий доӀа до. «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ» аларехь кхоъ дош биъш дан а дац, делахь оцу кхаа дашехь дуккха гӀалаташ догӀуш хилла наха. Уьш гӀалаташ билгалдийр ду вай, уьш билгалдинчул тӀаьхьа шен гӀалаташ долчу АллахӀ пурбанца нисдийр ду. «СамиӀаллахӀу» ала дезашехь, «СамиӀаллахӀу» олу цхьаволчо. «СамиӀа» боху хезаш ву боху ду, «СамиӀаллахӀу» боху хезаш ву АллахӀ, «лиман хьамида» шена хастам беш верг боху ду. «СамиӀаллахӀу» нийса иштта хир ду. «Лиман» дош иштта нийса хир ду. «ХьамидахӀ» олуш хьайна тӀаьххьале хӀаъ гучудоккхур ду. Юха а дӀа цхьаьзза эр ду вай дагахь Ӏамош хьайна, Ӏамо атта хилийтархьама, АллахӀ пурбанца. «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ». Цхьаьзза бен дан дезаш дац и доӀа. ТӀаьхьара ала со, Мухьаммад. «СамиӀаллахӀу, самиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ».